Sólarrafhlöður eru hlutir sem geta nýtt orku frá sólinni og umbreytt henni yfir í rafmagn. Í raun eru þetta ekki rafhlöður því að rafhlöður geyma rafmagn, heldur eru þetta plötur sem að grípa sólargeisla frá sólinni og umbreytt yfir í rafmagn, heita á ensku solar cells. En rafhlöður eru eitthvað sem geymir rafmagn sem þetta gerir ekki.